Yaꞈ nyi gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ geh teˇ geh hkehˉ chaw ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hoˉ naˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon jaˇ tehꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo laꞈ k'awꞈ caˇ haꞈ yuˬ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ gu teh taˍ ve yoˬ. Ha pa teˇ maˬ teˇ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve, awˬ suhˍ g'a shonˇ taˍ ve, awˬ suhˍ g'a tanˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon suhˍ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le, dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ teˇ tawn, bon hui tuˇ taˆ nyi nehˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve, g'a shonˇ taˍ ve awˬ lawn, awˬ leh meuˇ teˇ tawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon suhˍ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˉ lawˉ teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn, Liꞈ hpu bon hui tuˇ taˆ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon cuˇ yiˍ ehˉ ciˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Chiˇ mvuh liꞈ 12 awˬ taw ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, shi hk'a shuˍ lehˬ, aˬ miˍ hk'aw suhˍ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ taˍ peuˬ ve hpu hk'a shuˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ taˍ ve hpu hk'a shuˍ daꞈ kehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ daꞈ kehˬ jaˇ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˬ taˍ ve, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ k'oˆ ve awˬ lawn lehˬ, naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ k'oˆ ve awˬ lawn, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo shi kawˆ faiˇ suhˍ maˬ k'oˆ ve awˬ lawn, naˍ baꞈ suhˍ le. Shi kawˆ faiˇ suhˍ maˬ awˬ lawn, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1:16 awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ suhˍ shiˍ lehˬ, naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo yinˉ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ lehˬ, naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ leh, lehˬ, behˬ heh ma suhˍ maˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ suhˍ hk'a biˇ yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ te law, nyiˇ shiˉ nyi law, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn, bvuhꞈ taˍ ve a laꞈ, bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve suhˍ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. မင်္ဂလာ naˉ neˬ ma hkawˇ k'o မင်္ဂလာခုနစ်ပါး. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve suhˍ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve chi htaꞈ teˇ shiˉ teˇ pawˆ teˇ shiˉ teˇ law henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shiˍ tcuh gaˇ ve le. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 14 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve suhˍ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6, 8 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ suhˍ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ suhˍ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve, chi kaꞈ awˬ yanˇ g'a k'o teˇ shiˉ awˬ yanˇ yuˬ leh ka tiꞈ suhˍ maˬ chi htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi naˍ baꞈ suhˍ ve awˬ lawn. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo le, maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ tuˬ keu leh iˉ kaˆ hehˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn. Chi kaꞈ le henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Leh oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo le suhˍ pawˆ hk'a gaˬ le g'a hpehꞈ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ htaꞈ g'a hpehꞈ peuˬ piˇ ve, g'a ngeuˍ peuˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, naˍ baꞈ suhˍ awˬ lawn yehˇ taˍ ve htaꞈ ဗဟုသုတ အနေနဲ့ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. 29 pawˆ viˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ leh le, 29 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve awˬ lawn. Leh awˬ g'uˇ suhˍ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ 900 hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ ve chaw suhˍ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ဗဟုသုတ အနေနဲ့ shiˍ tcuh gaˇ ve le. A shaꞈ 900 hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ suhˍ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ, Sheˍtaˆ, Eˇnawˆ, Kaˍiˉnaˆ leh Yaˍrehˆ leh Maˍtuˇshaˍlaˆ, Noˉaꞈ, chi shu na laˇ k'o g'a hpeꞈ g'a tuˬ ve le. Shu geh k'ai leh သမ္မာကျမ်း အမေးအဖြေ ဗဟုသုတ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ 900 hk'awꞈ hpaˆ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve chaw hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le k'oˆ laˇ k'o le, suhˍ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shuˍ shuˍ le k'oˆ k'o le, k'oˆ g'a tuˬ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 18 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ leh le, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ a le k'o k'o, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ leh le, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh Aˍbraˍhanˍ lawˬ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˍ baꞈ le. Chi teˇ hpaˍ hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo tawˇ hkawˇ suhˍ hkawˇ yaw taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ tawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ yaw taˍ le? Shu na laˇ k'o, suhˍ hkawˇ yaw taˍ ve yoˬ. K'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon cuˇ yiˍ ehˉ ceˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Leh Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve Yoˇhanˬ ve liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ lawn suhˍ ceuˬ bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ bvuhꞈ keu a le k'o, suhˍ ceuˬ bvuhꞈ a ve, suhˍ ceuˬ bvuhꞈ keu a ve yoˬ k'oˆ leh hpeꞈ g'a tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ nyi dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ, Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ kaꞈ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve biˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ lawꞈ ve le, ပြည့်စုံခြင်း, စုံလင်ခြင်း, ပြည့်ဝခြင်း k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o biˇ lawꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Le, G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve naˍ baꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ suhˍ chi awˬ G'uiˬsha ve naˍ baꞈ. Chaw yaˇ ve naˍ baꞈ chi awˬ teˇ te leh hkawꞈ hk'e ceh tiˉ teuꞈ aˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ caˉ daꞈ ve naˍ baꞈ lehˬ, teˇ te leh hkawꞈ gaˬ k'o biˇ-oˬ ve yoˬ, teuꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh G'uiˬsha gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ ve yoˬ. Hk'e ve le, hk'e k'o suhˍ nyi, suhˍ k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha ve naˍ baꞈ, biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi naˍ baꞈ suhˍ chi awˬ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh k'ehˬ chaweh teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ leh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve le, suhˍ pawˆ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ. Shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ 22 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ kuiˬ tawˆ la ve lehˬ, awˬ suhˍ diˬ hk'e hpehꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ ce ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon lawˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a taˆ e tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yawˇ shiˍ. Chi pa taw hkanˍ g'a tuˬ Yeˍsuˆ bon lawˬ ve le. Bon lawˬ ve, hkui tcuhˉ teh bon lawˬ ve, kuiˬ tawˆ la ve lehˬ le, awˬ suhˍ diˬ hk'e hpehꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo ce la ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ bon lawˬ htaˇ, kuiˬ tawˆ la leh kuiˬ geh teˇ geh awˬ suhˍ diˬ g'a tawˆ la ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, Maꞈhtehˍ 26, 67 awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ lonˉ Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai hpeh k'ai leh, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ suhˉ jehˬ suhˉ taˆ piˇ ve, chaꞈ nyi piˇ ve, cehꞈ nyi piˇ ve, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ piˇ ve, oˇ teˇ haˉ Yeˍsuˆ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ htaꞈ ma te le le, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chaweh piˇ ve, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi, na nyi yaw hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ na nyi yaw hk'awꞈ leh chaweh piˇ ve, naˍ hk'awˇ htaꞈ chaweh piˇ ve, naˍ hk'awˇ htaꞈ chaweh pa taw, naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a tawˆ taˍ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ 22 ka neˉ 26 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ jawꞈ hpehˇ piˇ ve, yawˇ awˬ to g'a jawꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve maꞈ puˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ leh jawꞈ tuˬ yoˬ. Jawꞈ ve awˬ ma hkawˇ k'o caˍ puˆ k'oˆ ve le, caˍ puˆ. Caˍ puˆ k'oˆ ve chi sho caˉ hkeh awˬ meuˇ lo, sho caˉ hkeh awˬ hk'aˇ suh le awˬ chuˇ cawˬ ve, le awˬ chuˇ cawˬ ve, k'awꞈ k'awꞈ leh awˬ chuˇ cawˬ ve, awˬ viˇ cawˬ ve, sho shiˍ k'o hpeh deu a ve, jawꞈ leh g'awˬ a k'o, awˬ shaˍ caˆ, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ guiˬ k'oˆ teˇ hpaˍ tzuhꞈ ve le, tzuhꞈ suhˍ k'ai ve, jawꞈ hpehˇ leh g'awˬ a k'o, sho shiˍ k'o hk'oˆ lo awˬ chuˇ cawˬ ve, aˉ hteꞈ ehˉ hk'e le k'awꞈ ehˍ viˇ te pa taw, le awˬ shaˍ peˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, awˬ guiˬ k'oˆ teˇ hpaˍ tzuhꞈ ve, le Piˉlaꞈ jawˇmawˇ fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve g'a hkanˍ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw awˬ suhˍ g'a tawˆ taˍ ve, le shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'e, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 50 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve paˉ tcuhˆ htaꞈ awˬ dawˇ peu tcuhˆ g'awˬ leh tcuhˆ baˬ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ paˉ tcuhˆ cawˬ ve le. Paˉ tcuhˆ htaꞈ teˇ mvuh teˇ mvuh mehˆ awˬ dawˇ peu, awˬ dawˇ peu hk'e te tcuhˆ yuˬ leh g'awˬ baˬ piˇ ve, awˬ suhˍ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e, awˇ pawˆ teˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ Maꞈhtehˍ 27 ka neˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ te htaꞈ yuˬ leh, shi uˉ tcuhˍ hk'e te g'aꞈ leh, Yeˍsuˆ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ ve, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ ve, aˉ chuˇ te yuˬ leh shi uˉ tcuhˍ hk'e te leh, Yeˍsuˆ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo caꞈ keu piˇ ve k'oˆ ve, caꞈ keu piˇ ve, aˉ chuˇ laiˉ chuˇ te leh oˉ k'oˍ htaꞈ htaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ hk'awˆ leh awˬ suhˍ g'a tawˆ la ve ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ, Maꞈhtehˍ 27 ka neˉ 35 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu htaˇ, laꞈ sheh hkui sheh shu cuˇ dawˆ keu htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ la ve awˬ suhˍ tawˆ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 35, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve nyi kuˇ htaꞈ gehˇ juˇ leh awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ yawˇ shaˉ cheˆ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu leh shaˉ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve nyi kuˇ htaꞈ gehˇ yuˬ leh juˆ htaˇ, awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ sho yaꞈ la ve, awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ yaꞈ la ve tawˆ la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ g'a shonˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn Yeˍsuˆ te laˇ ve awˬ bon suhˍ ceuˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon suhˍ ceuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ tanˇ ve, awˬ suhˍ tanˇ ve, awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ laˇ ve awˬ pa taw g'a ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ca g'aw maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaꞈ nyi awˬ naˍ baꞈ suhˍ g'a caˉ daꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ laˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon suhˍ ceuˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, teˇ geh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1 ka neˉ 7 a sheh g'aw k'ai-oˬ le laˇ. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve, venˇbaˆ ponˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ kehˬ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ ve awˬ lawn dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw loꞈ-e sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 9, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ. Teˇ pawˆ hteˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ la ve pa taw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ-oˬ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve suhˉ taˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh hkanˍ suh leh teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ. Chi teˇ maˬ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh kawˆ htaꞈ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon pa taw suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 10, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, awˬ suhˍ sheˆ leh awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw G'uiˬsha ve canˇ paˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve, awˬ suhˍ pa taw ceh tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve canˇ paˍ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Dawˇ nawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve canˇ paˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ mehˍ le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 9, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Ngeh chaweh hk'a biˇ hk'a biˇ tiˇ tiˇ caˇ caˇ bvuhꞈ laˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ. Awˉ lawˉ peuˇ ve Aˍdanˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve chaw teˇ g'aˇ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ pa taw miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ ceuˬ g'a te ve, Yeˍsuˆ hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ g'a yonˍ ve, oˇ hk'e te yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ peuˬ. Awˬ bon chi hpu shi vuiˬ yuˬ g'a mehˆ, cuˇ caˇ g'a mehˆ, nawˬ cuˇ caˇ bon taˇ g'a mehˆ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ tanˇ leh awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ-e sheˍ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ bon le. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 12, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ, laˇ venˇ awˬ baˬ hpawˇ lo yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ awˬ baˬ hpawˇ le hk'aw pui hk'oˆ lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve k'oˆ ve le. Chi pa taw le, Jawˇmawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ htawˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ ve bon awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw shawˍ laˇ ve awˬ pon, haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ le, dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ tawˆ-e peuˬ. Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ leh, Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ mehˍ. A shu awˬ bon le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ pa taw, yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 12 ka neˉ 11, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve le hk'a tawˍ lehˆ bvuhꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve heˍ shehˍ beˬ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ peuˬ. Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui neˇ haiˬ maˇ kawˆ. Neˇ haiˬ shehˍ haiˬ hk'aw neˇ lawˬ neˇ maˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma neˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kawˆ ve nyi ma ciˉ taˇ cawˬ piˇ. Zuhꞈ maˆ zuhꞈ mvuh maˇ daꞈ ve mawˬ kaꞈ taˇ kawˆ. Kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ oˇ ve, nawˬ htaꞈ bon lawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ bon nuˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ bon nuˇ chehˇ ve mehˬ bon haˆ lawˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw, Yeˍsuˆ ve hkui taw pehˍ hawˉ lo Saˍtanˍ htaꞈ naˆ nehˆ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ, Saˍtanˍ kanˇ paˆ ngaˬ hui g'aˇ peuˬ. Pawehˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve Saˍtanˍ ve hkui taw k'aw hawˉ kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ laˇ leh, Saˍtanˍ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e sheˍ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e ve, Eˇfeˇsuꞈ 2 ka neˉ 6, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, mvuhˇ naw ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ geh mui tcuh laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ suhˍ sheˆ leh hkanˍ suh ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh teˇ geh g'a mui tuˬ yoˬ k'oˆ ve a hkaw-anˬ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, a ha lehˬ laˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw g'a ve awˬ bon suhˍ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ peuˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ loꞈ-e chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon suhˍ maˬ chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh hkaoˍmonˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ.